Nonkendi John Ondieki, omwanasiasa ekijana korwa ase ensemo ya Bonchari iga Kisii County, inataka gotoma amagomba ane ase efamiri y'omogaka Wafula Chebukati, oyokabere omonyakerogo bw'ekeombe giokoraa oborai bwa bw'obochori iga Kenya IEBC. Buna momanyete, omogaka oyio nakore egasi yaye emiaka eria sita agakora, akaritaya. Gotatiga ase engaki eria akorete egasi, amaandamano nabete Kenya iga, abanto mbarerete ng'a takorete haki. So ntomanyeti ng'a ere omonyene nekeene nakorete haki gose takoreti haki. Ekero togo tokonyora omonto buna Kivuitu, nere amalalamiko nabete, tokarora ng'aki ebinto biamoberete. Etwate ng'aki ntokomojaji intwe ntori Nyasaye, lakini onye okorete haki, Nyasaye tiga amosesenie, onye takorete haki, bono rende nabo okorora ng'a eng'encho atware omochando oye, ntokonyomanya ng'aki orenge. Ngoteba iga, ekio togosoma korwa ase Chebukati, buna abarai, gose baria ekero okora egasi enkong'u, ase eng'encho IEBC na egasi enkong'u sana. Tarenge monto ore korokwa ng'a gose nabwate mogoko, gose nabwate bororo bonde bwensi. Eye esura yaye yarenge flat igo, esura ya Chebukati tori tokomanya ekero agogete na ekero ekero atagogeti. Ekero nyaete ng'a na egento ekero ekemo nachorete ng'aki under pressure you should just maintain an emotionless face, otabwati emotions chinde chionsi. Lakini ngotebia baria bagochia gochorwa bono ase IEBC, esauti ya abananchi na esauti ya Nyasaye. Abalatini bagoteba ng'a vox populi, vox Dei. Onye ko onye omo onye abananchi bateire ng'aki oyo nere togochora, aye ochenchie aye omonto oyomo, togoseseneka. Lakini onye chebukati okorete egasi engiya ase Nyasaye namanyete, tiga Nyasaye amobeke ase akaya. Lakini onye okorete amagoso, Nyasaye tiga amogambe bweka. Eyio naye amaondo arunche buna onkende Jonah Bondieki, korwa iga abwo Nchari, Gusii. Mbuya mono.